Elhamdülillahi Rabbil alemin, vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz seyircilerimiz, Allahu Taalânıñ selâmı, bereketi, rahmeti, bütün yahşılıqları siziñ üzeriñizde olsun. Allahu Taalâ bütün işlerinde sizlerge yardımcı olsun, inşallah. Bugün de Bismillâ dep, Ne içün aceba degen rubrikasında sizlernen berabermiz ve sizden kelgen suallerge cevaplar beremiz. Bugün bizge bir seyircimiz soray, dey ki, Yuqu vaqtında insannıñ tenini ruhu terk ete derler, öylemi acaba? Yani adam yuqlağanı vaqıt, sual öyle, dey ki, ruhu onı terk ete. Kerçekten ruh meseleleri pek qarışıq, muhterem cemaat, çünki Qurannıñ da ögretkeni kibi, Hazreti Peyğamberimizge dey ki, işte saña ruhtan soraylar. Kerçekten biz insanlar olaraq ruh haqqında bilgimiz o qadar çoq degil, yani onıñ asıl bilgisi Allahu Taalânıñ qatındadır. Lâkin bunıñ yanında biz Quran-ı Kerimge baqqanımız vaqıt, kerçekten bu sualin da aslını tapmağa mümkün, çünki bir surede kerçekten öyle bir ayet keçe, dey ki Allahu Taalâ, biz insannıñ ruhunı em ölgeni vaqıt, em de yuqlağanı vaqıt, işte, alıp da bir şekilde biz onı qabz etermiz, yani bir şekilde tutarmız degen bir mesele bar. Ve bizim alimlerimiz de hem o ayetni tefsir etkenleri vaqıt, hem de işte insanların arasında böyle bir laf er vaqıt keçe, keze, ne aytalar, deyler ki, uyqu kiçkene bir ölümdir. Kerçek o doğrudır. Neçün? Çünki normalde biz yürügenimiz vaqıt, yaşağanımız vaqıt, bilesiñiz, endi er tarafımız çalışa, er tarafımız köre, başımız çalışa. Amma yuqlağanımız vaqıt Ne qolumız, ne ayağımız, ne de başımız aslında baqqanımız vaqıt bizim istegimiz şekilde hareket etmey, yani onlarnıñ hareketinden bizim pek haberimiz de yoq ve bunıñ yanında da biz farqlı-farqlı alemlerge dalıp ketemiz uyqularımızda. Oña baqqanımız vaqıt, kerçekten de uyqu bizim içün bir derstir, yani kerçekten kiçkene bir ölümdir. Nasıl ki, insan er gece yatqanı vaqıt, Bilmeyim, yani hiç kimseniñ garantiyası yoq sabah turacağını. Yani o uyqu kerçekten de ölüm olması mümkün. Onıñ içün Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge ögretkendir. Neyi ögretkendir? Yatqanımız malde töşeğimizniñ başında kerçekten dualar etip, abdestli yatmaq, sureler oqumaq ki, gecemiz güzel bir şekilde keçsin. Bunıñ yanında da kerçekten de bu uyqu bizlerge er vaqıt ölümni atırlatması kerek. Çünki Uyquda yuqlağanımız kibi, ölümniñ kelmesi mümkün olması kibi, aynı şekilde de işte insan ölgenden soñra dirilecek ya, biz de kiçkene bir ölümden, yani bir uyqudan keçkekten soñ, kene de sabah turğanımız vaqıt, Elhamdülâh, deymiz. Aynı şekilde de, yani bu da bizge bir ders bar. Biz bu hayattan ketkenginden soñ yoq olmaycaqmız, bazılarınıñ aytqanı kibi, kene de dirilecekmiz ve bizden evel ketkenler içün dualar etmemiz kerek ki, Kerçekten mına şu ölümleri, onlarıñ şu anda bulunğanları bir alem, onlarğa hayırlı olsun, inşallah, Allahu Teala günahlarını afu eylesin, biz de alıp da bir tek dünyalıqqa batmayıq, o bir tarafı da er daim tüşüneyik, Allahu Teala aqibetini tüşüngen qullarından cümlemizi eylesin, Allahu Teala yar ve yardımcımız olsun, inşallah.